Mab nis tuaj mus saib npua na. Ua dab tsi os? Txiv qaus, koj txhob de cov txiv qaus, lawv cem koj. Txiv qaus puas zoo nkauj? Txiv qaus mas ntau tiag tiag lawm. Mus saib sob, koj saib dab tsi os? Saib npua as. Npua coob tsis coob li lawm. Npua loj tiag tiag, pawg lug xwb ab nis. No mas loj tiag tiag os. Npua loj tiag tiag na. Ib ob peb plaub tsib rau, pawg pawg lug li no. Rau tas tas na nis na. Ua ob peb tug tom no thiab lauj. Saib sob, rov qab mus saib sob. Twb, ua cas npua ntau luaj mas. Lub qhov ntswg no. Nig no loj tiag tiag nig no. No muaj ob peb tug diam, nws loj tiag tiag. Cas mob mob taw vwm a. Sob, niag pw ko, niag ntawm ko mas loj tsis loj, niag pw ntawm ko yom. Tig tuaj no. Ntses nyob nram no thiab na. Leej twg yuav npua ces tuaj ntawm no lawm. Muaj ob peb tug diam loj tas zog na. Txiv qaum muaj muab mas txi ncw tas tas lauj. Qab tas tas lauj. Txiv qaum muaj muab no. Lawv saib lawv cov txiv qaum muaj muab no no, koj saib lawv cov txiv qaum muaj muab no mas txiv ntau tsis ntau li os, pawg lug li no xwb ni. Ib chim ua cov kua txob mam tuaj noj. Qab tiag tiag lawm. Ub, niag npua yuav tawm los, niag koj saib tod, niag npua tawm tod na. Niag npua yuav tawm los tiag tiag lauj. Ua, koj saib niag npua ua ntawd os. Koj puas pom na? Ntshai los? Niag npua no keej tsis keej ne yom? Niag npua no, ze nws ua tsi ntawd, wb mus xauj ze hlo ua cas nws ua ntawd. Tsis ntshai, tsis ntshai, koj saib nws yuav poob ntawd tiag tiag li os. Ob pab, pab lawm. Ub, niag npua nqis lauj. Niag npua nqis lauj. Los wb mus saib cov npua coob coob tom no seb. Cov npua no coob luaj li os. Saib no xwb yom, tsam npua tom wb yom. Loj loj tiag li no xwb. Rog tiag tiag yom ni yom. Saib no xwb yom ni yom. Li no xwb yom. Pais yom.